To pini konatsi neli ladak karjaplo ma, pini ladak neli karjap ke lake 26 Duarbagori arlo, ladak Dadhora Dipuso arat kedo no lapu ke lake ladak Dipuso arat kedam atovar lo, la Langphro Thepi pulo ho. Lasi labangso a-Langphro Thepi alam aputhaksi neli labangso chatai along Karbi Anglong arat kedo atum aphan pachini ponji. Lasi BJP asorkar punon, Congress asorkar punon, Dipuso arat kedo atum aphan kaiketa vote kechohang-iver adim lo ladak, mane dolong nangpipo, RCC adolong nangpipo pu chakpo. Lasi vote kerek ahut ke labangso adim lo kechakchakji. Setame vote kerek longdetlo lapen haidetlo pote labangso adim abang ke tingni bupo. Lasi kedamtang tame ha 2021, 22, 23, non 24, 25 anlo. Non 2025 anlo. Si labangso adim along ke kaiketa me vote kechorek ahut ke kechakver adim lo. Seta pini anta plengple. Lake abatai tin lo setame chaklo je rong arat kedo atum aphan je la non kedobom kikhibom BJP sorkar atum nangkechenglo pupo. Mirmen etpo. Lapen dak dhup kekai ta batai batai lo. La grant tanglo lapen non October tangho non ningkreng nanglelo pote chengphitpo tangho pu adim lo dak ke. Lasi lason lo kechaksi ningkan ningkan adamlo. Non BJP sorkar ningkan kep an dam-et si non ningkan kre-isi an vangbomlo. Karbi Anglong Autonomous Council lapen dak Duarbagori along Education Richard Tokbi, alangli non EM anlo. Lasi alangli pini CM EM chot, alangli ke CM chot kali, non abang ke alangli ke Education EM lo. Lapen labangso adim kaiketa me je rat atum aphan chaklo, Dipuso arat atum aphan, lapen Dadhora kedo arat atum aphan ta labangso adim ke nangkeklemlo, nangkechenglo, lapen nangchengpo, non jongsi nangtum nangpahailo pote, non abang ke la nangplengvekpo, athe non ta grant etlo, cheng etlo, lapen engineer atum etlo, mirmen etlo pupo. Lasi non ke ilitum imanghudun nanglo, let nangnelo, akaprek kaprek atum nangkapachobai ba nangkachorung alam abang ke ilitum let nangnelo pu lasonsi rong aso atum pen chethanpo. Ok ili nampo, hor nampo, ba tangka asabak pipo rong arat atum aphan. Anke labangso adolong nangchakpo. Lake non iti jongsi kehai te plengvekpo, athe non ta nangkechenglo pu alam ke kaiketa ningjepolo. Laso apotsi letbomlo, paplengpipe pini an setame. Lasi labangso adim halo la, akhat kethenei lo, lang kethe ahut setame bai kecharchong kecharchong adim lo. Lapen ladak labangso adolong, labangso adim halo dolong, koson RCC adolong kipipo pu Dipuso arat, Dadhora arat, lapen pu la langthak kedo atum an aphan ke kaiketa vote kechohang-iver adim ladak anlo. Lasi ne hala korte atum amate ithe thini ne arjudunji. Lasi alanglitum nangpathan nang, neli jongsi la kapachobai pulote labangso adolong, laso adim halo kaita vote kechohang-i langthak kedo atum an aphan ke ladak Dadhora PS pen cheng kedo atum aphan kaiketa vote kechohang-i mate vote kechohang-i adim abang ke lahenlo, laso adim halo. Lasi labangso aphuthak ne arjupo. O, korte nang pen lo nangli. Neli po Bekengtong Vophong arong, Bekengtong asanchom. Dak biya do pulo, lasi pandal to tent house do, laso tent house kechip lok do. Te nangli men chethan the? Bison Ingti. Bison Ingti. Nangli konat a-PS lo? Malasi PS. Malasi PS de. Te aphrang phrang nanglitum arjudun long ma labangso alam penang an social media along ta paklanglo, barikha holo pote lang kethe, langthak atum kedam un-e, lasonsi kaita kesung keduk kaita bai kecharchong punon, lapuson ta kesodet ahut tame kecharchong kepon kevan kesung so kali. Setame abatai batai tame lason thakthaksi BJP sorkar along ba Congress atum punon ladak election holo pote labangso adim kechakchak lapusonsi thekdun longlong arjudun longlong. Lasi nangli ahin pen labangso aphuthak kechak binong pen kepaplengple alam ahok ma labangso aphuthak than the? Ason neli abang ke lahai politics along abang chinine. Laso government, laso government pura politics along abang neli chinidunde he. Seta sorkar kechari abangphutin setame laso alam abang do he. Kechechak abang ke je. Laso atovar abang ke nelitum nangbonai pipo. Nanglitum Duarbagori area abang ke kethenei lo, population ke-onnei ajagat lo. Konat atum kecheleng aphan abang ke dolong nangpipo pu abang ke chak kedo lo. Seta pini arni sitame a government ke chelarvoi, haso government, haso government abangphutin sitame, a government tin sitame chechaklo seta pini arni titi abang ke laso ateng si manbom la. Laso alam si neli chini chot hai. La te labangso adim abang ke kedamtang ke engineer atum ta vang-etlo lapen ladak opening ji aphan tame alang duhup pini ta kai-etlo, lapen ladak ke amen en-etlo lapen grant etlo pu labangso aphuthak arjulong ma laso adim atovar along abang? Laso adim abang ke isi government atum ke lason lo chechak abang ke aphrang Congress ta lason lo, lason thaksi nang survey etlo. Halaso sitame klempo pu pini arni sita klemkle. Ako non BJP ahut alangtum ningkan krehini ne ningkan kep ni an dolo, alangtum ta chechaklo. Aphrang proposal kipi tang apot an ke paplengji pusi chechaklo. Seta non a government jutdet apot alangtum jongsi ning kimi pen nangklempidet te choropo. Laso alam si neli pulo, non BJP government lo. Lasi laso abang alangtum ning kimi pen nangklempidet te ilitum Duarbagori atoknei ajagat jongsi laso aphan ilitum aphan hon nangjinso pulote nangklempidet te ansose ning karongpo nelidet de. Kadokave Duarbagori arat ta ning sampo. Lasi alangtum aphan abang sitame mo aphi angno sitame ilitum phurkimo along ta bipon kok tahai po. Bipon kok po. Te non la, lalo lasi non la Karbi Anglong non CM choklo, EM lo, Education EM lo, Richard Tokbi aphan na labangso lamchak ateng pen keklem pon thuji aphan nangli labangso a social media through pen nangli jasemet kachiningri pon doji ma nangli? Oh, labang ala lo, tame ilitum local MAC lo, EM tangdetlo mati. Sitame alangli helo dak ilitum aphan ke non nangchari bomlo, pining ke nang ke ningkan throksi ne ningkan krehini ne an arta dotanglo. Alangli keklem an ta mesenlo, hala keklem tang an abang ke. Seta ladak ta ko nangklempidet pute ilitum ansose si alangphan choropo. Lasi kemesen arleng pulo. Lasi alangli helo ilitum aphan nangkachinghon chingjutso thetan pulote. Alangli nangklempi asonte ilitum ke ansose si ning arongji pusi neli pulo. Ta chorolo. Lasi pini tame pachinilo alangli ladak Education EM Richard Tokbi, alangli sitame labangso lamchak ateng pen non alangli kekhibom, kedobom, keklem ponbom labangso sorkar along pen alangli sitame aning keme pen Dipluso arat lapen pate la langthak langber labangso kedam kevang kadokave tame kachehelat along pen kedam kevang kejoi keji aphan labangso lamchak kedamtang arni pen tame grant etlo pulo, lapen la kedamtang arni tame labangso adim keklem vekji pusi pachinilo, lapen rat atum ke chonghong pronglo, lapen aning thelo, lapen social media along sitame kaiketa labangso barikha vang along te kedam kevang keduk monit atum hangjo titi labangso aputhak kachiningri hangjo dolo. Lasi pini anta labangso aputhak plengpledet pu alamthe aputhak si pini anta monit atum kopi apotsi alam chak plengpledet ma labangso aputhak mongdung atum kipu lapen karju dolo. Lasi pini labangso chatai along neli kevan abang ke lahelo. Lasi nanglitum jongsi ladak non kikhibom asorkar atum tame nanglitum jongsi labangso alam chak ateng pen phurkimo jongsi padoji lapen phurkimo nanglitum mo chelangji li pute nanglitum non keklembom un ahut lapen non nanglitum sorkar along kedobom ahut le labangso aputhak lapen labangso adim nangchepapleng non pusi neli labangso chatai pen chiningrilo. Lasi ningkreng ahutsi ajam bihek chotlo jo. Lasi kedam kevang dukpik an, non barikha nanglipo pulote labangso alang non ason thak thephak he ho, bahari alangji ladak, anke kedam kevang keduk kesung pini anta chekimo damlo labangso adim along. Lasi kebi kethe, keso kesung, kedam kevang, bike gari motor an setame labangso adim halo kesiksak nei lapen lang kethe nei adim lo. Athe ladak ke nana Dadhora lapen Dipluso Diplupi kachetok adim pinak. Jo labangso aputhak nangchepapleng asonte mesenji pusi neli labangso chatai pen chiningrilo. La Bronson Akhara along kaike tame vote aphan kechohang chotchot mate vote kerek ahut monit atum aphan aning kapathe chotchot abang ke ilitum ahokpet, ilitum akam abang mate nanglitum akam abang kepleng un-elo lapen ning kangsam avelo pusi neli labangso chatai pen pachinilo. Lapen non kevangji abang ke Duarbagori ladak Dipluso arat tame Labangso abot kepachobei abatai ongdung pulote akekroi avedetji pusi neli ahin pen labangso achatai pen pini kethek keding atum aphan pachinilo. Kardom.